Dobar dan i dobrodošli na kanal Priče koje volite. Lijana, priča koja je potresla čitavu Francusku. 29. maja 2026. godine u mirnom gradiću Florence na jugozapadu Francuske 11-godišnja Lijana nestala je nakon škole. U početku je sve izgledalo kao još jedan slučaj nestanka deteta za kojim porodica i policija tragaju, sa nadom da će se uskoro vratiti kući. Međutim, kako su sati prolazili, zabrinutost je sve više rasla. Potraga je trajala danima. Volonteri, policija i stanovnici grada pretraživali su okolinu, dok su mediji širom zemlje pratili svaki novi trag. Francuska je čekala vesti sa strepnjom. 6 dana kasnije stigla je vest koje su se svi pribojavali. Telo devojčice pronađeno je na napuštenom imanju, a DNK analiza potvrdila je njen identitet. Stanovnici Francuske su bili u šoku. Istraga je ubrzo usmerena na 41-godišnjeg muškarca koji je bio otac jednog njenog školskog druga. Ono što je dodatno uznemirilo javnost nije bilo samo priroda zločina, već činjenica da je osumnjičeni ranije više puta prijavljivan zbog navodnih dela protiv maloletnica. Neke prijave godinama nisu bile adekvatno obrađene, a pojedini postupci nisu ni stigli do faze ozbiljne istrage. Kako su detalji izlazili na videlo, bez javnosti prerastao je u pitanje koje se čulo širom Francuske. Da li je Lijanina smrt mogla biti sprečena? Ministar pravde javno je priznao da je sistem zakazao, dok je predsjednik Francuske zatražio detaljnu istragu o mogućim propustima institucija. Ubrzo su organizovani protesti i komemoracije, a hiljade ljudi izašle su na ulice tražeći odgovornost i bolju zaštitu dece. U Florence su se ljudi okupili u tišini. Neki su nosili cveće, drugi sveće. Nije se govorilo mnogo. Dovoljno je bilo pogledati lica roditelja koji su u Lijani vidjeli svoje dete. Za mnoge je ona postala simbol ne samo jednog strašnog zločina, već i upozorenje šta može da se dogodi kada se ozbiljna upozorenja zanemare. Danas se njeno ime spominje u raspravama o reformi pravosuđa, zaštiti dece i odgovornosti institucija. Iako nijedna istraga ne može vratiti izgubljeni život, slučaj Lijane ostavio je duboki trag u francuskom društvu i pokrenuo pitanja na koja mnogi još traže odgovore. Ova priča je zasnovana na javno dostupnim informacijama o ovom slučaju. Nadam se da će ova priča probuditi želju u svakome od nas da sutra na ovoj zemlji ostavimo neko bolje mesto za našu decu. Hvala svima koji su slušali ovu priču i do slušanja.